Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapinta sa gasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii, adda sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked at akyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam a nagpailingad iti nagan a Jason, nga iti agdama kat adda ijay Jeddah, Saudi Arabia. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Jason latan ti iyawag mo kanyak. Kat amin dagitinagan a nakalanad iti surat ko, nabaliwan aminan. Dito'y pagilyan nga ayan ko ita, saan la asyak tinaayat adumdumngag kadagiti drama iti YouTube channel yo. Takinapudno na, naamwak laeng daytoy a channel iti maysa a katrabahuak. Apektado kami mat iti pandemya manang. Ngamga po iti kaasi tinamarswa, adda trabaho mi iti agdama. Iso nga uray kaskasano, makaipatpatulod kami iti pamilyami dita Pilipinas. May saak a civil engineer manang. Ngamjak pulos na ipakat tinaadal ko, gapo iti padas nga inak isalaysay itakada kayo. Anam na maek a makaibati iti adal, kadagiti na ayat, adumdumngag. Mamang, itata nakaturpusa ko niti kinainhinyero, matulungan kayon ka ni Papang. Jason anak,
Agmay may saka nga anak mi ni papang mo. Iso nga inaramid mi ti amin tapno mapagturpos da ka. Ngam kayat ko nga ibagakan ka anak. Saan na kami nga obligasyon kad ni papang mo? Ha? Anya di kayat mo asawan, mamang. Pinagadal da ka ni papang mo. Intad mi ti amin kan ka. Ta obligasyon mi dayta kas naganak. Ngam sika, saan na kami nga obligasyon kunakmanen? Iso nga aramidem no anya ti amom anasaya at para kan ka. Kat saan na darumba nga ikonsultam ka da kami? Mamang, Basta da kami kan ni papang mo, kanayon nga da kami itisibay mo amang igiyakan ka. Amang suportakan ka. basta mamang. Kaya't kasubadan ti kinaimbagyo ko ni papang. Kas itinakon-nakon anak ko, adakan ka dayta. Ngam saan da ka nga obligaan. Ti importante kada kami kan ni papang mo, kat napagturpos dakan. Katagyaman ak mamang. Tano saan nagapu kada kayo? Saan ak kumamot ang nakaadal? Iso akayat ko tagsubad kada kayo anagan na kanyak. Kat saan dak kuman alapdan, mamang. Civil engineer kagayam. Uwen, fresh graduate. Iso ang madama ti panagsapol ko iti trabaho. Awan panggap mo nga agabroad? Ha? Amang ano interesado ka nga agabroad? Ibagamla ang kanyak. Matulungan ka. Ti kayat ko. Ang trabaho akpay ditoy. Pangalalaki ti experience ko. Ken may sa. Agmay may sa ngamin nga anak. Isong aging kat mabalin. Tsak kumakayat panawan dagiti dadakkel ko ditoy. Kastagayam. Nagasatak, tanaranaan ka namamo ka, Jason. Zenny? Sapay la kuma, ta saan adito yung agibos ti panagamam mo ta. Kayat ka nga na makasiningad. No, awan ti agungat. I mean, no awan ti girlfriend mo. Don't worry. Single ak. Isong awan ti agungat. Woy, what a coincidence. Agpada tagaya masingle. Ha? Well, I hope nga agbalintaan na singad iti tunggal maysa, Jason. Masansansamat ta na marabyan nga agawid ni Jason. Awan matdakas na kat. Agsapsapol iti trabaho di anak ta. Amumot day ta. Wen, iso na lang tamadanagan ak. Ang mga nonya ti mapasama kan kuana no masansan kit din na marabyan. Agray-raytan dagiti managdakdakes. Si Kamet, saan ka ngamin nga agpanunot iti komporme laditan? Nakarkaro lang agdanag ka no komporme ti pampanunutem. Kan maysa, saan mo tamagmag na di anak ta? Uray kaskasano, adda di kotse nga aramatan na. Sa bagay mo't kat diya. Ani, adansan ni Jason. Isulakit di daytan, iso adi ka nagdanag amado. Si Mang Peten ti anak ta. Saan magsiguro adakas? No siya kon amismo ti mga klon itiriknakkan ka. Saan ka di, Jason? Senny? Pasensya ka na. Saan magsiguro may babalaunay ti kinataok? No aklonak nga ay ayatan ka. Senny? Marik na kagayat kamat kanyak, Jason. Ngam, mas daawak. No apayat di mo kayat nga ibaga kanyak tiriknam. Zenny. Jay, kuha ngamin. Damo ka di makarik na ka iti ayat?
para iti may sa babae? Aklo nagseni. Italaan nga agayatak. Ket si kadayta. Jason, I love you, Seni. ay ayatan ka mat, Jason. Unay-unay. Damo a babae nga inayat ko ni Zenny, manang Emmy. Inauna ngam siyak iti 5 atawan. Ngamkas iti ibagbaga ti dadduma, age doesn't matter. Napintas ni Zenny, man nakigayam, agpapaay iti maysa a recruitment agency. Kunak na makaungat da papangken mamang idi inyam amok kadakwada ni Zenny. Ngam nakaro ti ragsak ko, idi nakabaddungalan damat ti kaayan ayat ko. Tilaang babalawag ka ni Zenny, naimon. Aginggat mabalin, di na kayat a makisarita ak iti sabali a babae. Ken ti kayat na, kanayon a makitkita nak. Iso a pasaray ikuyog nak kadagiti transaksyon na. Ket dayta ti makagapo, no apay ajak makasarak iti trabaho. Jason, anak, saan na pa nang babalaw? Ngam asino nga iti agas-gastos na rumrumwar kayo ka ni Zenny? Mamang, Awan ti trabahom, sakat inaldaw kayo arumwar. ni Zenny tagas-gastos, mamang. Jason, sika ti lalaki, anak. Kasla na ala sakitan at ibabae ti agas-gastos para ken ka. Ikagkagumak mo tagsapol iti trabaho, mamang. Tapno saan mo't ang masayang ti kurso ngayon lipas ko, ha? Iso na lang, tajakpay mo't lang makastrag iti trabaho. Kasanungay nga rod ang makasarak ka iti trabahom. Numasadsan mo't ada kayo iti kaayan ayat mo ti agkuy-kuyog. Mamang, Iso kita ambasit, anak ko. Nakababain ka ni Zenny. Ang mga nodan tuket di mo tanti makunana, maipapankan ka. Jason, awan anyaman na kanyak ter aramidak. Ipatpatag ka unay. Amom dayta? ngam adda punto ni mamang iti naibaga na kanyak. Nakababay na si kaababay ti agas-gastos para kanyak. Awan anyaman na dayta ko nakmat. Iso asaan ko ma dayta ti panunutam? Hindi kagdanag, takasaritak to ni mamang mo. Ha? Ay, saanan? Nakababain mo't kan ka. Awan ti rumbang a pagbainam kanyak, Jason. Agayan ayat ta. Iso arumbang laati anyaman nga da kanyak. Kat para kan kamat laang. Senny, Kan wan gayam, Jason. Kayat ko kuma nga ag-live-in tan. ha? Live-in? Wan, kayat ko nga agdanatan. Ko may mayat siguro nagkalay sa tapay nga umuna. Sa tanto agdan na. Amo ka di mo kayat asyak ti aggastos para iti panagkalay sata. Iso nga uray ag live-in tapay laang, Jason. Ti importante, makadanakan. Alan, Jason, pangaasim. Panagnakam nga ay ayatanak. Agdanatan.
Sigurado ka kadi iti dayta pangedeng mo, Jason? Mamang, maawatan dak ko ma. Ay ayatek ni Zenny. Anya ngay nga rod, no kasta ti pangedeng mo anak ko. Kas iti naibagaken ka idin, amumo no anya tinasayaat para ken ka. Adakan iti husto nga edad amangedeng para iti bagim. Agyaman ak no maawatan dak, mamang. Ngam saan la asyak ti rumbang akasaritam. Pasapul akasaritam mat ni papang mo. Nakasarita ko ni Papang. Isuti muna anang yuman ang itipanggap mi ni Senny, mamang. Kasta ka di. Wen mamang, inted na ti pamalubos na. Takas itimbaga yung matlaeng. Nahusto anak ka nun iti edad ni agdesisyon. Jason, anak. Di kay agdanag, mamang. Takanayon kami matlaeng nga sumarungkar dito ni Senny. Iti kasta, saan kaya maikawa iti ilalasin ko niti pagnaedan? Rumbang laeng asarungkaran da kami anak ko. Wen mamang. Ken, ibatik matlaeng di kotse, tapno adaramatan nyo ko ni Papang. Sana bale, tamangala kami kano iti bukod mi alugan ko na ni Senny. O anya, magustuhan ka di matlaang da iti apartment ta? Kasta mo tanti kotse ginatang ta? Awan ti maibagak, Senny. Iso na lang ta si kamot amin ng tagas-gastos. Sapay nanginalakit diti abang ta diti apartment. Anya kalakit din aya. Awan parekot iti dayta. Kakaiso na anapig sa ti sideline ko. Agsweldo ak pa iti pagpapaayak a recruitment agency. Adayta ka manan. Nagunagmanan ti panagsennaay mo. Mababain ka manan, kasta ka di? Diyak maliklikan Ngamin, si kamot aminan. Siyak ti lalaki, ngam di ka man lang matulungan mo tamanggad. Kaslaki din may saak nga inutil, gapoy ti dayta. Saan? Di mo panunutan dayta, Jason. Saan ka nga inutil? Kas iti nakunakon, nakasagana ak amang ipaay iti amin para ken ka. Gapo taay ayatan ka unay-unay. Nulabsan ti agsarita, kaya rigak ti may nga ari iti sidong ni Zenny manang Emmy. Kanayon adagulitek nga agsapulak iti trabaho, tapno makatulong akmat kankwana. Ngam talaga adi na kayat. Tatirason na, amangan kanuno adda ti maamamok asabali a babae ket maibawing tiriknak. Tapno maliwliwaak, kanayon nga itulod ken sukunak ni Zenny iti trabaho na. Ket tunggal adda transaksyon na, kanayon nga ikuyognak. No apay ajak matlakit din nasdaaw, takasla di naman la ikarkarik na ti dakkel agastos mi iti abang ti apartment, ken iti dadumapay a pagkasapulan mi. Agingga adimteng ti maysa nga aldaw a nagsaludsudak kenkwana. Gapo iti madmadlaw ko. Senny, apay nagado ti umay dito apartment ta. Ay na Jason, kliyente amin dagiti makitkitam nga umay ditoy. Tultulungak ida, tapno na dardaras da maka-abroad. Ha? Nagdiretso da ngamin iti opisina, matuukan da iti atidog apila. Amamatan, nagado ti mapmapan ijay. Iso akay kayat dalangan ti agdirekta kanya.
Amangan mo't numadaksan ka di opisina yo. Saan? Di ka di madanagan, Jason. Apay ko mamadaksanak ngay. Kan may sayang mo ti porsyentok nga itod da. Isupay, saan ka di? Iso mapalin ka di? Saan ka na mas daaw no daman dagiti umay diti apartment ta? Kliyentek amin dagi jay. Apay ang nagsanaay ka manan iti naunag. Awan, Zenny. Di naklata ni Kaskaso. Zenny, apa anas ka nga makarta iti apartment? Ay na Jason, di ka nagdamag. Deserve tati umakar iti napimpintas kan dakdak kalapag na edan. Ngam duwata lang mo't nagdandan na. Kan may husto mo ten para kadata di sigod nga apartment ta. Apay akilat nga makarta iti dakdakkel. Kasi tinakunakon, deserve tati umakar iti napimpintas kan nalawlawa pag na edan. Anya ka kadi? Zenny, Di mo kadi magustuhan to imakaranta? magusto ak. Napintas. Iso na lang ta, medyo adayutan ni sentro. May mayat dito'y tanaul-ulimak. Ada privacy ta. Kasanon dagiti kliyentem? Ay na, adan internal arrangement mi. Adan lugar a pagsisinarakan mi, numasapol nga agkikita kami. Iso di mon pagparikutan di may papaniti dayta. Jason, anya ka kadi? Saan ko man natila pampanunutam? Saan mo tarumbo nga pagparikutam ti may sa abanag? Asaan mo't ama ibilang aparikot? Saan ka di? Sabagay matkit di Tinasayaat. Agsukat ka, tamapantag pasyar. Ag-shopping ta. Ag-shopping tamanan? Naggatang talang idi na minsan nga aldaw Basta, mapantag shopping. Ala, ingka agsukat, tamapantag shopping. Agmay-maysa kamot ngay may ita dito'y balay, Jason. Ayan ni Zenny. Ada sinarak na kliyente mamang. Mapan kung tulangan dagasan iti oras nga imbaga na asukunak. Kasta ka di. Nabayag adi kay nagpasyar dito'y Apay ka di, iho. Pasensya kayon mamang. Busy nga ni Senny. Ado tas asikasyon na. Kasta ka di. Katsi ka, kumusta ka? Mayat mo't mamang. Awan tirong mga pagdanagan yung kanyak. Ni Papang. Iso tinapan na grocery. Masadutak arumwar iso ang nagbatiak. Katapag iso, awan ko matinadanon mo dito inusimurutak ka ni Papang mo. Kasta ka di? Kumusta mo ti trabaho ni Senny? Mayat mo't mamang. Awan mo't ti parikot. Itaman pa nadamag yun ti may papaniti dayta. Tama ka paalarma ti may padpadamag. Nga adu ita ti mabikbiktima ti illegal recruiter. Anya? Dahita ti agpaiso, Jason. Nakakaasimot dagiti mabikbiktima ti illegal recruitment. Apa yan, Senny? Anyat mapaspasamak ka. Apa akas lang madanagan ka. Ha? Awan, Jason. At tinasayaat, rumor talaangan, tapno makaaliwak sayak. Panagkunak kat mais stress akon. Dahi tanti ibagbagak. Pasig tumat ngamin at trabaho tas at sikaswam. Ay na, alakit din, agsukat kanta rumorta. Agaliwak sayta. O sige, mabit lang nga rin tayo nakag... Ha? Jason,
Adda dagiti pulis. Oh, apay ko man nadadag iti pulis. Apay akas tala una yung reaction mo, Seni. Pangasim ta ilamang na Jason. Sana rumbang ang matiliwak. Ilamang na kuma. Anya, apay aglam man ka, Seni. Anya ka diti mapaspasama. Apay akas tala una yung tibutag mo, iti idadatang dagiti pulis. Nigayam Zeni tiranta dagiti pulis at iliwen manang Emmy. Kat gaputa live-in partner kami, na iramanak ana aresto. Tereklamo kontra kada kami, illegal recruitment. Saan la amay may sa tinagreklamo, no dikat aduda. Not guilty ti plead ko, ididamo a hearing ko iti korte manang. Tatalagamot nga awan ti ammok iti ar-aramiden ni Zeni. Nagbayag iti 10 atawan, santo na irwar ti desisyon ti korte, maipapan iti kaso mi ka ni Zeni. Kat ti verdict, guilty ni Zeni. Kat napanagnakan met nga awan ti basol ko, tadakkel ang nakatulong ti statement ni Zeni, at talaga nga awan ti ammok iti illegal nga aramid na. Maasya na ka ni Zeni, gaputa reklusyon perpetua tinaipataw adusa na. Masansan asarong karak ni Zeni, ijay provincial jail, idi nakarwara kon iti pagbaludan. Ngam na isardeng ti panangsar sarong karko kankwana, idi naiyakaren ijay correctional. Kalpasan ti 5 atawan, apaman ang nakarwarak iti pagbaludan, ingkadeng ko tinagabroad, kat napagasatan akmat. Iso nga aging gaita, addaak dito'y Jeddah. Damamangkan papang, agpadadapay matlaeng anapigsa, kat isuda ti pawpaw itak dita Pilipinas. Ni Madzeni, awanan ti damag ko kankwana. Ngam kanayon nga ikararag ko, asapay lakuma, panaurnos ti kasasaad na. Aklo nagmanweno saan, inayat ko ni Zeni, katjak tumalipatan apulos dagiti impaay, ken panangasikaso na kanyak. Daytoy tipadas ko, to'y pagayam mo, Jason. Pagayam a Jason, naliday tipadas mo. Kat husto ka, pakapidutan daytoy iti adal. Tano impilit mo kumaidi at tulungam amanggad ni Zeni, amang ano saan anaingganyo nga agaramid iti may kaniwas, kat nalabit anailiklik kumaitidakas anagbanagan na. Ngem iti may sa abanda pagayam ko, makunak anapudno ti panagayat na ken ka. Tano saan aga po iti statement na asaan ka akaraman iti madi nga inaramid na, nalabit anapatawan ka kumamat iti dusa kas kankwana. Husto ti ar-aramidem nga ikarkararagam ni Zeni. Ta iti sitwasyon na ita, tilaengen Diyos ti makatulong kankwana. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana ti biyahe. Tintun, mapuna